kasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Blessa Pimoir and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Laquindanum and family, Jelo and Venice Laquindanum and family, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrasinia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan and family, Waylee, Midel, Jenna, Winston, Ashley Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Manlutak, Medina, Polintan family, Louie and Katrina Castro, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dembert Pinlac, Ferdy Lusung, Ched Alfonso, Elmer and Jocelyn Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Almario and Sikat family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Noli, Melvin Lagman and family, Arnel and Patrick Ocampo, Mervin Manlapas and family, Loren Liwanag and family, Janine. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Clear Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC and Mylene Vitug, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Alicia Kayanan, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Eduardo Sikat, Roger Arceo, Lisa Arceo, Joshua Angeles, Nina Ley Carreon, Chi and Jay Carreon, Gerardo Celerio Sr. Para king kapaldanan da ri Maricel Tapang, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Mary Ann Aquino, Florence Mandap, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Rosita Malit, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Suela and Reyel, Raquel, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Stephen Martin Manlutak, Marcelino Lagman, Jane Caburata Dungo, Christopher and family, Harold Dungo and family, Joy Gonzalez and family, Erwin Sumbillo, Lamberto Manlutak, Richie Ocampo, Carlota Rivera, Lucia Flores, Marieta, Rogelio, Joel, Edna, Pamela, Wela, Rael, Raquel, Roman, Tess. Para king kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Gilbert Ginto, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Jose Senior and Junior, Reynaldo, Benjamina, Santiago, Rosalyn, Julieta, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcelo, George, Jose, Maxima, Jose, Julieta, Rodolfo, Ramier Bautista, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Edilberto Gosioco, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Jenedin, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Joselito Castro, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tezita David, Edilberto Gosioco, Lolita Tantenco, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Gerardo, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Jose Salvadora, Juan Severa, Roberto Huang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tezita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Rose, Luz, Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reyno, Rey, Ronnie, Simona, Cristobal, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Heinz Johann Otto Brandel, Hendrik Gottenbos, Ferdy Lising, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenegilda, Felipe, Marivic, Antonia, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Joselito Castro, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Cunanan, Reino, Rey Ronnie, Simona, Cristobal, Marciano, Maria, Elena, Socorro Ocampo, Feliciana, Macario, Elfleda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Leuterio, Philip Vincent, Paul Christian, Felisa Tarine, Dominga Valencia, Alejo Kayanan, Aurora, Jose Nuki, Maximo, Manuel, Petronila Domingo, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Mirna, Pablo David, Justin Ibarra, Ernie Macalino, Jimmy Sanchez, Primo Alfonso, Raymundo David, Maxima David, Cornelia Dionisio, Emilio, Jerome, Bening, Maxima, Junior, George Santiago, James Carl Alarcon, Rodolfo Maño, Pedring and Erling David, at ding maldang kaladwa king purgatorio, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kapatad, ban tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, ganakan tala deng agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Ginu, ikang mipnu king katutuan ampon grasya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang meging kalulu ban mibandi kami, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang dinatang ban gawan mu kaming banal mung kapulungan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sikanan da ring sablang manalig keka. Malugud mung pakiramdaman ing panalangin mi. Pauli ning kena na katutubu ning pangatau mi, ala kaming arapat nung ala ka. Saupan mu kami king grasya mu, ban atuparan mi la ring kautusan mu, at pamatulan da ka king kapagnasan ampon dapat mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, anti na ning dakal la ring pupuri tungkul karing bage makayatu, aku man, purian ke ing sarili ku. Nung atin mang makapagmaragul, aku man makapagmaragul ku. Magsalita kung anting metung a mangmang. Hebreo la, aku man, Israelita la, aku man, lahi na lang Abraham, aku man, talasuyu na kung Kristo. Anti ku waring mangmang king pamagsalita ku, oneng mas mayap kung talasuyu nang Kristo kesa karela. Maygit ing kanakung kapagalan, maralas, mesukul, miparusan, e mu nanu a maralas mibili king bingit ning kamatayan. Mekatalimang ulit kung tinanggap tsa 39 a barug, lati ku karing Judio. Mekatatlung ulit kung mepalu-palu, at misan mebasibas a batu. Mekatatlung ulit ya mityab ing barkung sasakyan ku. Misan kabukas at patingapun kung gato-gato king dagat. King maralas kung pamaglakbe, mibili ku king miailiwang panganib. Karing albug, karing tulisan, karing kalupang Judio, at karing pagano. King panganib, karing siudad, king disyerto, ding dagat, at karing magkunwaring kapatad. Delanan ku ing dakal a kapagalan at kasakitan, ing maralas a kapuyatan, danup at kau. Tikman ku mu naman ing alang apangan, ing dimla at alang salilungan, subali kareting kasakitan, maragul ing pamigaganaka ku aldo-aldo karing iglesia. Nung ating mimina, karame na ku, at nung ating mananabu king pamikasala, iti labis kung panamdaman. Nung magmaragul ku man, ing pamagmaragul ku, ya ing kanakung kaynan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, king karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Ulitan taya pu. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula, ikayung mayalipusta. Pakibat pu. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Parangalan ke kambe ku ing Ginu, makiabe-abe tayang purian ing keyang lagyu. Manigapu ku king Ginu at pakibatan na ku, karing sablang takut ku, iligtas na ku. Pakibat pu. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Lumawe kayu keya at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig, king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne ing kinabus ne ing sablang dusa na. Pakibat pu. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Anting sala ipabal mu kaku ing bendisyun mu, at ding utus mu ituru mu kaku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E kayu titipun pibandian keti king yatu, pibandian a sisiran ding pulil ya at ning kalawang, at malyari rang luban at panakawan kekayu. Bagkus, tumipun kayung pibandian para karin banua. Karin, alang pulil ya't kalawang a manyira, at alang mapanako a makapanlub. Pablasang nu man karin atyu ing pibandian yu, karin atyu ya naman ing pusu yu. Ding mata, ila ring pekasulu ning katawan. Nya nung malino la ring kekang mata, mirinan yang sala ing mabilug mung katawan. Dapot nung e la mayap ding kekang mata, dalumdum ya naman ing mabilug mung pamikakatawan. Inya nung ing salang atyu keka, maralumdum ya pala, karagul na kasi ning karalumduman a ita. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekongan. Atyu ta pu king Biyernes ning ka-14 a Domingo ning karaniwan a panaun. At dimdam tamu pu king mebasang ebanghelyo. Sanang sasabi ning Ginu, nung nukarin la pu kanu reng pibandian tamu, karin ya naman atyu ing pusu tamu. At paganaka na kekatamu, e tamu pu kanu titipun karetang pibandian a masisira. Nung paganaka ning Ginu, e tamu titipun kareng pibandian e masisira, nanu pu ing tipunan tamu? Kabaligtaran na nita, detang pibandian a nanu pu? Nung sasabian ning Apung Ginu, e tamu titipun karetang pibandian a masisira, nanu pung tipunan tamu? Detang pibandian a e masisira. E ya pu makantita? Ngeni kutang nanu la retang pibandian e masisira. O yan, ikayu pung sasabi, lugud. Nanu pa? Aru, masisira la ngan ata reng balu yu pung pibandian. Nanu pu? Kababan lub. Dapat mayap. Nanu pa pu? Teta ma? Lugud kaparang tau. Deta pung e tamu madalas atatalan. Yapin pu ren deng pibandian a e masisira. Ing kekatang kasalpantayanan king Ginu. Ing kekatang tiwala king Ginu. Ing kekatang kapanayan. Pibandian a e masisira. Nung nukarin la reng pibandian a reti, karin la ing pusu tamu. Buri sabian, nung nanung paulagan mu king bie mu, karin ya atyu ing pusu mu. Keng pung mumunang pamamasa, sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Ngana pung makanyan, e ku pagmaragul itang sikanan ku, nune ing pagmaragul ku itang kaynan ku. Ing pagmaragul ku king bie ku, nganang Pablo, ing kanakung kaynan. Atin kung pagmaragul, ana, itang kanakung kaynan. My weaknesses in life, ngana. Maigit la reting kanakung kaynan ketang grasya ning Apung Ginu. Nanung sabi na, pauli ning grasya ning Apung Ginu, deting kaynan ku maging lang sikanan. Nung paburen taya pung manigobra ing Apung Ginu kareting kaynan tamu king bie, gagamitan na katang instrumento. Bang kanita, masala tang akit nung makananu yang manigobra king pamibie-bie tamu. Ing kanung mata, yapin ing pekasulu na ning katawan. Yapin nung pane maralumdum ing akakit mu king kalupa mung tau, asahan mu, maralumdum ya naman ing bie mu. Nung pane matsura ing akakit mu, matsura mu naman ing papalub mu king kekang kapilubluban. Nung pane kaynan da reng aliwa ing akakit mu, lakwas yang dalumdum ing pangatau mu. Nanu pung gawan tamu, pikit ko pu. Pikit kayu pu. Maralumdum pu? Dadalumdum tamu pu bie, potang pipikit tamu, o pipikit tala reng mata tamu, karetang mangayap a gagawan da reng kapara tang tau. Pero nung buklat tala reng panimanman tamu, ketang ganaka da, king lugud da, king malasakit da, siguradu sumala tamu bie. Pauli da reng pibandian a e masisira. Deng pibandian e masisira, Akakit tamu, daranasan tamu, deni pu reng makapagpasala king pamibie-bie tamu. Kalupa nang Pablo, nung aminan tamu, pag maragul tamung kaynan tamu, karin taya mas lalung akit ing sala king bie tamu, yapin i Kristo, pibandian a e masisira, pibandian a e mawawala, pibandian a pane atyu king balang metung kekatamu, lalu na potang tatanggapan taya king banal a Eukaristia. Paburen tamung ing Ginu, ing kekatamung pibandian, pamasala na katamu king aldo-aldo tang pamibie-bie, bang kanita, akit tamu naman itang sala kareng kapara tang tau a kakayabe tamu king aldo-aldo tang pamibie-bie. Anyawaran tamu pu, ne, king Ginu, mananu na sanang paganakan nang pane kekatamu, ya ing pibandian a kailangan tamu, ban manatili yang masala ing pamibie-bie tamu. Amen. Talakad tamu pu. Ngeni manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu karing pibandian ning alang anggang lugud king pusu nang Jesus. Ngatang manalangin, Jesus, pakaluluan mu kami. Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa, para karing obispo, at ding sablang pastul ding kaladua, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning milalablab a lugud at lubus a pamagtagulaling, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyosu, idaun da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentru ning dibinung lugud a mikatawan tau, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatang pamilya, ban ding sabla rang miyembru, atalastas da ing lugud nang Jesus para king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamaintindi king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang ngan makatipun keti king lugud nang Jesus, ban akit tamu ing sikanan a lub, sumisi para karing kekatang kasalanan, at akit ing lugud ban gawang kapamayaran para karing makasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. O Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang anak, dapot pagdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutu king kekaming pamipasalamat king mitmung lugud at dapat kapaglarinan karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan da reting ain ning tinape at alak, kaburian mu king ing meto ketawan, mangabiayan ya kaniting pamangan, mibayu ya sikanan kaniting sakramento. Pagkalub mu sana kapilan man, king ding katawan at kaisipan mi, e la magkulangan kaniting kasopan, iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King uli na, ketula mung binayu ing sabla-sabla, at pigkalaman mu kami ngan mirakayanan king genapan na, bista man Dios ya makanyan man, linubas na ing sarili na king kaligayan, at king pangasaluak ning daya na king krus, pepamayapan ne ing meto sikluban, king uli nita mipaibabo, ampon mipaigit yang dili king sablang lelangan, at milyari yang panibatan ning alang anggang bie karing sablang susuyu kaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, banua at yatu mipnu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya, mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, pahayag mi, O Ginu, pahayag mi, ing pangasubli mung mie, iti yang pamasyag mi, angga na king datang kang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy kekaming kura paroko, ding diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minunang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, abe-abe tang maus king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, ipagkalub Dios ing araw, ing araw mipamiatyu Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang taya ngeni king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang banal a pamakinabang a tinggap mi keka, anti ning pawagan na ing pangayagum mi keka, mamunga mu naman sanang tune kametungan karing sablang galamen na ning banal a kapulungan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nung ding mata tamu, pane da pung akakit ing masala karing kaparang tau. Lawan yu pu, saya ya, ampong sumala ya ing bie yu. Pero nung maralumdum, itang matsura, ing mayna, yang pane yu pung pupunan king kalupang tau, akit yu pu, dalumdum ya ing bie yu. Kasi ing papalub yu king kekayu pung kapilubluban, itang matsura. Nung atin kayu pung akakit kaynan king kaparang tau, nanung gawan? Sopan tala, bang kanita sikan la. At nung masala, masanting ing akakit yu king kaparang tau, nanu pung gawan? Pakiabayan la king tula da, king bie da. Aliwa pu itang makasimangut kayu, potang masaya la. Nune, gawan, pakiabayan. Bang kanita itamu man, ne? Miyabuban ketang tula da king pamibie-bie. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayung mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu.